أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحيا سنتي فقد أحياني، ومن أحياني كان معي في الجنة». Щив чи вугонаниги, дир суннат жинца чӀаго гьабурав, гьев чияс дунги чӀаго гьавуна, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва дун чӀаго гьавурав чи дунгун цадахъ алжаналъув вукӀинзе вугин абун. Цоги риваят буго гьаб хӀадисалъул: «Дир суннат чӀаго гьабун щив чи вугонаниги, فقد أحبني, гьев чиясе дун вокьана. Дун вокьарав чи дунгун цадахъ алжаналъув вукӀинзе вугилан», – абун. Гьединго Ибн Мажагьица бицараб хӀадисалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحيا سنة من سنتي قد أميتت بعدي». Щив чи вугонаниги, дир суннатаздасан суннат чӀаго гьабун, дидаса хадув жиб хвезе тараб, жиб кӀочензе тараб суннат чӀаго гьабун щив чи вугонаниги, хӀакълъунго гьев чиясе буго кири, гьеб суннат чӀагоги гьабун, гьеб суннат тӀубарав чи рикӀкӀун асие буссуна гьелъул кири. Асие кьунин абун, дол хутӀаразе, доб суннат тӀубаразе мукъсанлъуларин абун. Ва лъабабилебги хӀадис имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, жиб бицараб, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء». Ислам байбихьана дагьал чагӀаздалъун. Исламалъул байбихьи букӀана гӀадамаз рекӀелъ босулареб, гӀадамазулъ рекӀелъ рекъолареб жолъун. Гьедин байбихьана ислам. Ва ахиралдаги ислам гьелдаго буссинзе буго. Ислам ккурал чагӀиги дагь рукӀинзе руго. Ислам киназего ракӀазулъ рекъезеги гьечӀо. Жакъа нилъер заманалъ суал раккулел ругел гӀадин, гьаб нилъер заманалда данде ккун гьаб ислам, гьаб дин басралъун гьечӀищила, херлъун гьечӀищила абун. Гьеле гьединаб магӀнаялдаха. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فطوبى للغرباء». Гьеб заманалъ гъурабаазе букӀинзе буго кӀудияб рохел, кӀудияб талихӀ, алжан букӀинзе буго эзие. Гьикъулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щал чагӀи кколел гъурабаил абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «الذين يصلحون ما أفسده الناس من سنتي». Гьел гъурабаал, жудуе алжан, жудуе талихӀ, рохел аварагас къотӀи гьабурал, гьел чагӀи ругила, дир суннаталъул гӀадамаз пасалъизе тараб, чӀунтизе тараб суннат къачӀалел, гьеб битӀизабулел чагӀи ругила гьел, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъер мацӀалда абунани, хириял диналъул вацал, нилъеда доб хӀукумат биххун дин биччан хадусала, лъала гӀемераб жо жубан букӀана гӀадатазул диналда. Чанги-чанги чи ватулаан дин гьабулев вугин абун гӀадат гьабулев. Жакъадги жеги элъул лъалкӀал, элъул асарал тӀагӀун гьечӀо тӀолго тӀуранго. Хасго хвел-хобалда аскӀоги, ригьнал гьарулеб мехалъги. Чанги-чанги чиясе жубан ккун буго гӀадатги динги. Гьединаб мехалъ, жинца гьаб жо гӀадат ккола, гьале гьаб Аллагьасул нух дин ккола. Гьаб жо шарагӀалъул нух ккола, гьаб жо гӀадатазул нух ккола абун, батӀаги гьабун, гьеб гӀадамаз чӀунтизе тараб, гӀадамаз хвезе тараб, яги гъодин жуба-гъубазе тараб жиндир суннат къачӀалев чи, гьев чи вугила гъурабаал, гьел чагӀазе бугила кӀудияб рохел, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца лъабго хӀадис рехсана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее жиндилъ рохел бицарал, жиндир суннат чӀаго гьабурал чагӀазе гьабги-гьабги бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рохел бицарал. Щиб гьанже элъул магӀна суннат чӀаго гьабиялъул? Файзул Къадириялда Мунавияс, рахӀимагьуллагь, «Ман ахӀя суннатан» абураб аварагасул хӀадисалъул магӀна, гьелъие баян, суннат чӀаго гьабурав абураб рагӀиялъе магӀна кьолеб буго: «Ай гӀалламагьа ва гӀамила бигьа», гьеб аварагасул суннаталда жинцаго гӀамалги гьабурав, гьеб гӀадамаздаги малъарав, гӀадамазда гьоркьоб гьеб тӀибитӀизеги гьабурав, «ва хӀасса гӀала мутабагӀатигьа», гьеб аварагасул суннат ворехъан нужеца тоге, фарз гьечӀин абун, суннат бугин абун ворехъан нужеца гьеб тоге абун, гӀадамал гьеб гьабиялде гьесизеги гьарурав, «ва хӀаззара мин мухалафатигьа», гьеб суннат вореха тоге абун, теялдасан нахъги чӀварав, гьев чи вугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат чӀаго гьабурав чи. Нахъеги абулеб буго, щив чи кколев суннат чӀаго гьабурав чи? ГӀадамаздаги малъарав аварагасул суннат, аварагасул нух. Гьелда жинцаго гӀамалги гьабурав, гӀадамазда гьоркьоб гьеб жинца тӀибитӀизеги гьабурав, гьеб гьабизе гӀадамазул ракӀалги гьесизарурав, гьеб гьабичӀого теялдасан гӀадамал рикӀкӀадги чӀезавурав, гӀадамал нахъ чӀварав гьабичӀого теялдаса. Гьеб бичӀчӀана нилъеда суннат чӀаго гьабиялъул. Жибго суннат щиб жоха кколеб гьеб мехалъ? Щиб жо кколеб суннат? Гьелъие жиб-жиб жинди-жиндир гӀелмуялъул гӀалимзабаз жинда-жинда рекъараб магӀна кьун буго. ХӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз жидедаго хасаб магӀна кьун буго. Цинги усул гӀелму абун гӀалимзабаз гьелъул жидедаго хасаб магӀна кьун буго. Фикъгьиялъул гӀалимзабаз жидедаго хасаб магӀна кьун буго. Ну, киназего гӀахьалаб гӀадинаб, киназго абулелъул гӀаммаб гӀадинаб магӀна гьеб ккола суннат, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес абураб, гьес гьабураб жо. Яги жинцаго гьабичӀонаниги, абурабниги, гьабурабниги цоги чияс гьабулеб бихьараб мехалъ, цоги сахӀабияс инкар кквечӀого тӀад рекъон чӀарав, тӀад разилъун чӀараб жо, жинцаго гьабураб гьечӀонаниги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб ккола суннат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьединго гьесул асхӀабзабазда хурхарабгиха. Гьеб буго гӀам гьабун абунани суннат абураб жо. Гьанже суннат абураб жо нилъеда дандчӀвала, нилъеда гьеб бичӀчӀизе кколаро цохӀозаго диналда жаниб гьабулеб жойила абун. Диналда жаниб гьабулебги букӀуна суннат, масалалъе, тӀадкъаралъун бугеб гӀибадат, заманги цӀан, бакӀги бихьизабун, гӀужги бихьизабун, гьелда хурхаралги рукӀуна суннатал, цоги рукӀуна суннатал, нилъеца нилъер гӀадатияб гӀумруялда чӀаголъиялда жанир дандчӀвараб мехалъ тӀуразаризе рихьизарурал. Гьеб кинабго гъолъе бачӀуна гьаб магӀнаялде, суннат абураб мехалъ. Гьеле гьел суннатал цӀунарав, гьел суннатал чӀаго гьарурав, цинги гьел суннат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазда кӀочон тарал, къачӀарав гьев чиясе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицана рохел гьадаб лъабго хӀадисалда жаниб. Нилъеца дол лъабго хӀадис рехсон тана, гьаб тӀокӀалъ тӀадехун рехсей заман халалъулеб букӀиналъ, хӀадисал гӀемерал руго. Хадуб нилъеда Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Дуца абе, МухӀаммад, нужее Аллагь вокьулев ватанани, дида нахърилълъа абе гьезда. Ай, аварагасда хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас. Дуца абе, МухӀаммад, гьезда, дуда нахърилълъайин абейин нужее Аллагь вокьулев ватанани. Гьеле гьеб мехалъ рокьизе руго нужги Аллагьасайила абун. Гьеб мехалъ нужер Аллагьас мунагьги чуризе руго, Аллагь гурхӀулев тӀасалъугьуневги вугилан абун. Гьаб бакӀалда Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, рехсараб аяталъе тафсир гьабун хъвалеб буго: «في هذه الآية الكريمة حاكمة», гьаб хирияб рехсараб аяталъулъ бугила хӀукму къотӀи, «على كل من ادعى محبة الله», жиндие Аллагь вокьулин абун дагӀба балев чиясда тӀад хӀукму къотӀулеб буго гьаб аяталъ. Амма жив аварагас нахъги вилълъунарев гьарулел ишазулъ, хьвада-чӀвадиялъул, вукӀа-вахъиналъулъ гьев чи гьерсихъан вукӀине. Гьедин хъвалеб буго Ибну Касирица. Щайгурелъул, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда аварагасдехун, Аллагьасдехун бугеб рокьи битӀараб букӀине кканани шартӀ лъолеб буго авараг вокьи. Авараг вокьизе рес букӀунаро аварагасул суннатги кквечӀого. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда авараг вокьи, аварагасул суннат кквей, гьелда хурхинаб буго живго Аллагь вокьи. КӀиабилеб иргаялда нилъее Аллагьас къотӀи кьолеб буго гьев авараг вокьиялдалъун, аварагасул суннат цӀуниялдалъун нилъер мунагьал чури. БичӀчӀана нилъеда къокъ гьабун, гьеб суннаталда хурхараб жо. Гьаб букӀана цебе рагӀи, гьанже нилъеда бицараб жоялъул, бицине бугеб жоялъулха. Бицине бокьун буго жакъа, диналъул вацал, халкъалда жаниб, халкъалда гьоркьоб кӀочезе тараб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀочезе тараб абураб мехалъ гьелъул магӀна букӀуна, гӀам гьабун халкъалъ гӀемерисезха. Цо-цо къанагӀат чагӀаз гьабулеб бугонаниги, щайгурелъул шаргӀалда хӀукму къотӀула гъалиб гӀемериселда борцун. ГӀемерисеб халкъалъ гьабулареб, гӀемерисеб халкъалъ рехун тарал, цинги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталъул бицине бокьун буго жакъа цо чанго мисал. Нилъерго гьабулеб гӀибадаталъул диналда хурхарабги, цо кӀиго мисал нилъерго гьадинго гӀумруялъул чӀаголъиялда хурхарабги. ТӀоцебесеб иргаялда жакъа рехун тараб суннат буго ракӀчӀун абизе кӀолеб: «Ат-табкиру илал жумгӀати», рузманалъул какде радал хехго рахун рачӀин. ГӀенекке хӀадисалъухъ, нилъерго просто даража щун бугеб бакӀ жакъа рузманалде рачӀиналъул рахъалъ. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Щив чи вугонаниги жив рузман къоялъ черхги чурун, цинги жив къватӀив вахъарав тӀоцебесеб сагӀтилъ, факааннама къарраба баданатан, эсул мисал, эсие буго кири жинца варани садакъаде гьабурасул. КӀиабилеб сагӀтилъ къватӀив вахъарав чиясул мисал буго, гьесие буго кири жинца гӀака садакъа гьабуралъул. Лъабабилеб сагӀтилъ вахъарасе буго кири жинца лъурдулги ругеб багьа тӀадегӀанаб куй садакъа гьабурасул. Жив вахъарав рузманалде ункъабилеб сагӀтилъ гьесие буго кири жинца гӀанкӀу садакъа гьабурасул. Ва ман рахӀа фи ссагӀати ал-хамисати, щуабилеб сагӀтилъ къватӀив вахъарав чиясе буго кири, факааннама къарраба байдатан, жинца хоно садакъа гьабурасул. Фаиза хараджал имаму хӀадаратил малаикату ястамигӀуна ззикра». Гьанже гьеб щуго сагӀат ун хадусала, уже имамги вачӀараб мехалъ, малаикзаби унила имамасул хутӀбаялъухъ, имамасул вагӀзаялъухъ гӀенеккизе. Гьанже баян кьолеб буго хӀадисалъе. Гьаб бакӀалда рехсан тӀоцебесеб иргаялда щуго сагӀат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эб кида рикӀкӀунеб, кида байбихьулеб? Радал бакъ баккун хадусала, гьаб как ахӀизегӀан, рузман къоялъ кӀиабилеб как ахӀизегӀан, гьоркьоб бугеб заман щуйдаги бикьун, щуго сагӀатлъидал аварагас абун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелдаса борцун гьел сагӀатал, масала, жакъа къоялъ, именно жакъад къоялъха. Жакъад. СагӀат 6-да бащдаб хӀалтӀараб мехалъ, бакъ баккулеб батанани, как ахӀизе гьоркьоб унеб заман буго 6 сагӀатги бащдаги гӀадинаб заман. 11 тӀубазе цо минутал хутӀараб мехалъ, 11-да бащдаб хӀалтӀараб гьеб гьоркьоб заманалъ, гьеб ккола ахирисеб сагӀат. Жиндие хоно садакъа гьабурасул кири босизе рес бугев. Гьанже суал буго тӀоцебе диеги хадуб нужееги. Жакъа нилъер чан чи вугев, гьеле гьеб бищун гӀодобегӀанаб даража босулев? 11-да бащдаб хӀалтӀараб мехалъ рузманалда анив мажгиталда вукӀунев чи чан чи вугев? Дида лъаларо, вукӀунев ватизе бегьула. Гьаниги хутӀа-хутӀар мажгитаздаги. Амма квалквал щиб бугеб, диналъул вацал? СанагӀатал мажгитал руго, санагӀатал каки чуризе бакӀал руго. Цинги машгъуллъун ругел чагӀи, хъулухъалда ругел, ишазда ругел чагӀазул бицинаро. Мун жакъа цо гали гьаниб, цо гали доб дуниялалде тӀамун ругел чагӀи, дида кколаха гьел гъапуллъулел ругин абун. Иш гьечӀого ругел чагӀи, гьез гьеб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босизе гӀамал гьабизе ккела. Гьеб жо гьабичӀунани, уже цо пенсиялде араб мехалъ, живго жиндаго чи хутӀараб мехалъ, хъулухъ ишги гьечӀого регӀун хутӀараб мехалъ, гьеб мехалъ гӀаги гьеб жо байбихьичӀунани, дица цо мисал бачинехъин буго нужее, гӀагараб росулъ мадугьалихъ ругел росабазул цо чи ккола гьев. Жив къватӀивеги вахъунарев, бахъизе бажариги гьечӀев, ТӀубараб къоялъ букӀуна гордухъаги къватӀибе балагьун, я щибниги Аллагь рехсеги букӀунарила. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул ругьун гьечӀо къаркъала гъолъие. Гъоле гъодин хвезеги хола чи. Элъ тӀад хӀалтӀизе ккола черх, квегъизе ккола черх. Гьанже гьаниб бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эб 5 сагӀат ун хадусала, уже имам жанив вачӀараб мехалъ, малаикзаби нахъе унила дора рагьдухъан. Дов имамасул кӀалъаялъухъ, вагӀзаялъухъ гӀенеккизе рачӀунила. Гьелдаса хадув рачӀаразе гъол малаикзабаз кириги хъваларила. Хъвала рузманаде рачӀиналъул гӀицӀго, хехго вачӀиналъул кири гъозие щоларо. Гьединлъидал нилъер диналда жаниб бихьизабун буго имамасе гӀидалъул какде вукӀа, цинги рузман какде вукӀа бищун ахиралда вачӀинзе. Элъ дицаги хӀаракат бахъула, дагьавниги хехго аниве щванани, доб цояв рокъове ун дов вачӀула. Будунас как ахӀун бахъунеб мехалъ вачӀуна гьанжаниве. Щайгурелъул имамасда хадур рачӀарал чагӀазе кири хъвалеб гьечӀолъиялъ Аллагьас. Гьанже нилъеца бицунеб буго гьаниб гьел тӀоцересел сагӀатазул кири босиялъул. Гьалеха жакъад гӀолохъаби, гӀезегӀанго гӀолохъаби, цо-цо мехалъ чӀахӀиялги рукӀуна, чӀахӀиялгицин камуларо. Имамас хутӀбаде байбихьун хадусал рачӀуна жанире. ГӀемерисеб мехалъ цого цо чагӀи. ГӀурусазул буго аби, «Горбатого могила исправить» абун. Ай, гьедин гурони витӀуларев чиха вукӀуна чанги. ВагӀзаялъги асар гьабуларев, бицарабги эхе биччаларев. Цинги гъоб хабалъе щвараб мехалъ витӀулаха чи, гъоб мехалъ бичӀчӀула гъосда кватӀун ккараблъи. Гьеб буго тӀоцебесеб суннат. Нилъеца жакъад абизе бегьулеб ракӀчӀун рехун тараб, рузманаде хехго рачӀин. КӀиабилеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن». Нужеда рагӀараб мехалъ будунас как ахӀулеб, нужеца будунас абулеб рагӀаби нужецаги абе. Гьеб ккола жаваб гьабе абула гьелда. Малъулеб буго аварагас кин абулебалиги. Аллагьу акбар абуна, Аллагьу акбар абе. КӀиябго шагьадат битӀараб шагьадат битӀе. Хадуб «حي على الصلاة» абуна, «لا حول ولا قوة إلا بالله» абе. Хадуб нахъеги кӀиго Аллагьу акбар абуна, гьеб абе. Хадуб ахиралда абураб мехалъ «لا إله إلا الله», аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел будунас абурал рагӀаби «لا إله إلا الله» жинцаги абураб ахиралда, «من قلبه», рекӀедасан ракӀ-ракӀалъ, «دخل الجنة», гьев чи алжаналъуве лъугьунила абун. Гьеб цо как ахӀиялда хурхун. Гьабулел чагӀиги рукӀунел ратула, ну цо-цо дица хал гьабулеб жоха, данделъараб бакӀалда, цо жамагӀаталъул хӀалтӀуде рахараб бакӀалда, ва как ахӀулеб мехалъ будунасул руцӀцӀу хӀунчӀун гурого, жаваб гьабулев чи будунасе гӀемер рукӀунаро. Лъазе ккола гьеб жо, нилъер элементарный жо ккола гьеб диналда жаниб. Гьеб цо. КӀиабилеб, как ахӀиялда хурхун, цоги буго суннат, гьалда абула таржигӀ. Гьабги дида халлъараб жо, хӀатта жеги, хӀафизагьуллагь, жиндир гӀумру халалъаги, Хас МухӀаммадица чанго нухалъ, чанго бакӀалда будунасе замечание гьабураб жо ккола гьаб. Гьалда абула таржигӀ. Ункъавго Аллагьу акбарги рагӀун абун хадусала как ахӀулеб мехалъ. Гьале гьанже, «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله» кӀиябго шагьадат бегьилалде будунасги, гӀенеккаразги, рекӀелъ балъго жудуего къватӀибе рагӀун абичӀого абула гьел рагӀаби: «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله». Цин балъго, гьале гьанже абула тӀатун рагӀун. Гьеб жо нилъер мазгьабалда суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъие хӀадисги буго, маликиязда аскӀоги гьебго суннат буго. ХӀатта жеги нилъер мазгьабалъул цо-цо гӀалимзабаз къвакӀизабулеб буго, хурасанийюназ абулеб буго, гьеб таржигӀ, нилъеца абураб жо, гьеб жо рехсейха цин балъго, доб тӀатун абилалде. «ركن لا يصح الأذان إلا به». Гьеб как ахӀиялъул рукну кколила гьеб. Гьеб жо абичӀонани, как ахӀи букӀунарила, бегьуларила абун. Ну, бергьараб рагӀи буго, бегьула гъодин абичӀонаниги. Ну, гьедигӀанги гӀалимзабаз кӀвар кьолеб суннат буго гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже заманги ун буго, гьанже ахирисеб рехсон толеб буго суннат. Гьанилъер цо гӀумруялъул чӀаголъиялда хурхараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا كان جنح الليل». Гьаб сардил ТӀоцебесеб бецӀлъи тӀаде щвараб заманалъ, бакъги тӀерхьун, ай, макьачӀ-квак ахӀараб заман ккола гьеб. Гьеб тӀаде щвараб заманалъ, «فكفوا صبيانكم», нужеца нужер лъимал къватӀир риччаге, гьукъе гьел, рокъор чӀезаре лъималила абун. «فإن الشياطين تنتشر حينئذ», гьеб бугила шайтӀаби рагъарулеб заман, шайтӀаби тӀиритӀун къватӀир рахъунеб заман бугила гьеб шайтӀабазул. ХӀадис бицараб буго Бухарияс. Ай, гьеб малъулан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазда лъималазда аскӀоб гьедин гьабейила абун. Как ахӀана маркӀачӀул, лъимал къватӀир риччаге. Гьанже жакъа нилъер хал гьабунани, хасго шагьаралда гӀебеде. Нилъер къватӀир рахъунеб гӀужго букӀунеб буго маркӀачӀул как ахӀун хадусала. Ва жакъа нилъеца гӀажаиблъи гьабулеб буго нилъер лъимал цо гьадинал рахиялда. ГӀажаиблъи гьабулеб буго лъимал чорхолъе жин лъугьиналда. Гъозие шайтӀабаз асар гьабиялда. Нилъеца, нилъедаго жаниб балагье гъолъие гӀилла-гӀайиб. Щай аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хас гьабун лъимал къватӀир риччагейила абун? КӀиго гӀилла бугила гъолъие. ТӀоцебесеб иргаялда лъимал руго рацӀцӀалъи цӀунуларел чагӀи. Гъоз рацӀцӀалъи цӀунуларо лъималаз. КӀваш боялъулги, туалеталдаги рацӀцӀалъи цӀунуларо. Гьел шайтӀаби руго гьеле хъублъиялде ракӀарулел жал. Гьеб цо гӀилла. КӀиабилебги гӀилла бугин хъвалеб буго гьелъие гӀалимзабаз, ва шайтӀабасан цӀунулел дугӀби, Аятул Курси цӀали батананиги, Къул агӀузаби цӀалал ратананиги, цогидал дугӀби ратананиги, гъол гӀемерисел лъималазда лъан рукӀунаро, гьитӀинал чагӀи рукӀиналъха. Элъ гъозие, гъо чӀахӀиязе гьабулареб зарал лъималазе гьабулел шайтӀабаз. Нилъеца гьаб суннат цӀунулеб бугонани, диналъул вацал, гӀибадаталъулъги, цинги гьабулеб нилъерго гьадинго чӀаголъиялдагиха дуниялалъул рокъоб, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи, къотӀи кьураб кири гуребги, нилъер гӀумру букӀине буго битӀараб, чвахулеб гӀор гӀадин бигьаяб. Нилъецаго нилъего гьабулеб буго проблема нилъеца дин ккунгутӀиялъ, дин цӀунунгутӀиялъ яги лъангутӀиялъ. Диналъул вацал, дица кидаго абулеб жо бугоха, РабигӀул аввал тӀаде щвараб мехалъ, батӀаго РабигӀул аввалда хурхизаби гъоб дирги, цинги иманалъул загӀиплъи батила гъоб, ну, гьел гъолда хурхун лъугьунеб бугоха кидаго. Щинав РабигӀул аввал тӀаде щвараб мехалъ, дица тӀаде босула цо суннат тӀубазе, тӀубалеб букӀинчӀеб. Элъ цинги хӀаракат бахъе аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунизе, гьабулеб букӀинчӀеб батани гьабизе. Аллагьас кумек гьабеги, Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.